Цәыббра 30 ауха амшын аԥшаҳәаҿы иҟалаз ахҭыс иадҳәаланы Аԥсны Жәлар Реизара изныкымкәа еилатәахьан. Аҵыхәтәантәи мҩаԥысит шьҭа 4 рзы апрокурор хада Адгәыр Агрба далархәны. Аусҭҵаарақәа рцашьазы аинформациа риҭаларц еицәажәеит адепутатцәеи иареи. Уи аахыс иҵит 7 мшы. Жьҭаара 11 рзы адепутатцәа имҩаԥыргеит аусутә еилатәара. Ишеибырҳәахьаз еиԥш, ихы алаирхәеит Адгәыр Агрба. Абраҟа апрокурор хада ирылеиҳәеит аусҭҵаара шхыркәшоу, ашаҳаҭцәа зегьы шрыцәцәажәо атәы. Относительно представителей Министерства внутренних дел, двух заместителей министра, Цвижба Раща Северяновича и Чачхалия Дадына, возбуждено уголовное дело по части 3 статьи 288 пункт А, которое предусматривает превышение должностных полномочий с применением насилия. И статья предусматривает лишение свободы от 5 до 10 лет. Адепутат Гарик Кокаиа иакәзар, амчрақәа рхаҭарнакцәа хьымӡӷ дырганы рацәажәареи ихымҩаԥгашьеи рзы 207-тәи ахәҭаҷ даҵанакит. Аҩбатәи адепутат Алмасхан Арӡынба цәыббра 30 ауха 20-нтә дышхысыз шьақәырӷәӷәоуп, аха адепутат иламкьысразы азакәан инақәыршәаны, апрокуратура аусзуҩцәа азин рымаӡам иҩны аимдара, ихаҭа мап ацәикуеит аусҭҵааратә ҟәша аусрыцура. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар адисциплинатә хьырхәра ирҭеит. Относительно депутата парламента Кокаиа Гарри Гурамовича Следственное управление Генеральной прокуратуры даёт следующее заключение, что в действиях депутата парламента усматриваются признаки состава преступления, предусмотренные статьёй 207, это хулиганство и оскорбление представителя власти, 321-я статья Уголовного кодекса. Относительно другого депутата парламента Ардзинба Алмасхана, который, по версии следствия, на сегодняшний день имеются уже все доказательства у нас, в 10 минут первого после инцидента, произошедшего на набережной, подъехал на своей служебной автомашине к воротам здания Министерства внутренних дел, вытащил автомат калибра 5,45 и произвёл в количестве 20 выстрелов. С места происшествия изъяты патроны калибра 5,45, допрошены свидетели. Он неоднократно приглашался, ему предлагалось дать показания, на что он отказывался. Также, согласно проверке, установлено, что у Ардзинба Алмасхана имеется наградной автомат такого же калибра, 5,45, но с учётом того, что он сегодня обладает иммунитетом и неприкосновенностью, произвести обыск в его жилище не представилось возможным. Я щас речь вёл об Ардзинбе Алмасхане, у которого имеется автомат, который был выдан ему министром обороны, но оно не зарегистрировано в МВД, и у него нет права на хранение и ношение этого оружия сегодня. В настоящее время в отношении министра внутренних дел Дбар Дмитрия Сергеевича Генеральная прокуратура состава преступления не усматривает. Однако, с учётом того, что Дбар Дмитрий Сергеевич находился в этом месте и с его участием произошёл инцидент, который он впоследствии не смог предотвратить, Генеральная прокуратура считает необходимым обратиться в адрес президента с представлением о применении в отношении министра дисциплинарного взыскания и целесообразности его пребывания в занимаемой должности. Теперь я хочу пояснить, что нами допрошены все ветераны, все участники инцидента, сотрудники милиции, сам министр и другие свидетели. Относительно министра, чтобы было понимание, я хочу довести до вас, что никто из ветеранов и сам депутат Кокаиа пострадавший не говорит, что Дбар кого-то оскорблял, кому-то применял насилие. Единственное, что изначально были законные требования выдать пистолет, после чего Кокаиа отказался выполнять требования министра. Возникла потасовка, который перерос уже в конфликт с применением насилия. Анаҩсан Жәлар Реизара адепутатцәа иасит изаамҭанытәи асессиа аилатәарахь. Уи иҽалаирхәеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Адепутатцәа ирыдигалеит 2021 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет аԥсахрақәа аларгаларц. Ҩ-хырхарҭак рыла абиуџьет аҿы иарбаз аныхтә иацҵатәуп ҳәа азгәеиҭеит Делба. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрразы иарбаз ахарџь иацҵатәуп 295 миллион мааҭ рыла. Иара убасгьы адәныҟатәи аполитика аус азы аныхтә иацлеит хаҭала Шьамтәыла иаарту Аԥсны ацҳаражәҳәарҭазы. Абиуџьет ацырҵартә алшара ҟалеит Очамчыра ада араион цыԥхьаӡа абиуџьет ахьынагӡахаз иабзоураны. Адепутатцәа рыбжьы рҭеит азакәанпроект аԥсахрақәа алагаларазы актәи аԥхьараҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.